Gimana pengalamannya selama di Sound of Love ini? Sound of Love jadi salah satu festival event musik terbaik lah, terbagus pokoknya. Pokoknya sejauh ini sih good lah. Aku suka, ini seru banget sumpah. Enggak, gimana ya? Wah sumpah deh, seru deh. Kalian datang berdua nih? Berempat sama anak. Oh, sama anak-anak juga. Ya berempat memboncil-boncil. Oh, berkeluarga ya. Jadi salah satu event untuk keluarga terbaik lah pokoknya. Dari bintang tamunya, dari tenan-tenannya, dari spotnya oke the best. Kalau artisnya siapa sih Kak yang mau ditonton? Yang ditunggu-tunggu gitu? Slang. Oke, Kakak. Aku sih tadi suka sama Viera ya. Kayaknya unyu banget, gemes. Pokoknya cinta banget ya Sound of Love.